Pemirsa, pemerintah Kabupaten Pemkab Bangli nyiagayang surat edaran SE terkait pembatasan timbulan plastik sekali pakai. Pemargi inucap kelaksanayang antuk lanturang SE Gubernur Bali nomor 2 tahun 2025 sani taler ngunggahangen ninin indik kahanan sani pateh. Munggah ring SE punike wenten kebijakan larangan penggunaan air kemasan plastik sekali pakai ring samian instansi ring wewidangan Pemkab Bangli BUMD kantos sekolah. Pengentosan nyane samian pegawai miwah siswa kepatutang makte tumbler. PJ Sekretaris Daerah Kabupaten Bangli Imade Ari Pulasari ngawadarang draft SE punike sampun puput kasusun wantah nyantosang kalingga tanganin oleh Bupati. Risampun SE punike resmi katerbitang, Pemkab pacang ngawit ngelaksanayang sosialisasi. Melarapan SE punike selantur nyani samian parikramo ring Pemkab sekadi parum nenten malih nyiagayang air minum bungkus plastik. Pegawai miwah uleman kepatutang makte tumbler. Saha pemargin ring kuentenan SE punike kaaptiang sida ngirangin kuentenan lu plastik sanim mewah terurai ring alam. Lianan punike kaaptiang taler sida nincapang rasa eling krame indik mabuat nyani ngerakse kesehatan melarapan nginum toye sane becik. Dayu Swasrina Bali Pos.